Алиса Кызласова-Боргоякова актриса поларға ӧӧркілердең чайалған. Ол сценаа сыхсоох, кӧрігҷілер ая сап, кӱлінізіп хатхырысчаңнар. Анзы Алиса Алексеевна кӱлкістіг ойыннарның чылтызы полчатханнаң палғалыстығ полған. Андағ хулғат, ойынҷы кӧңні тӧреенең полчатпас па? Ідӧк кӧбізі искен полар, хайди актриса Индия чонның сарын теелбектеріне кічігдең хынған. Кино ниме кӧрерге пар килзе, индийский арах сарын сарнапчаң, улуғбазы, дедушказы. Алисаның дедушказы, папазының, абазының абазы, пойдаң ап сых полған. Ол мында индийский сарыннар сарнапчаң. А Алиса кӧгізіп, улуғбазының хайзы. Тех сарыннар мында танцевать полғлир бе. Артист полҷаң зе. Театрзар Алиса Кызласова Хызылчардағы театр училищезін тоосхан соонаң 1971 чылда килген. Паза 45 чыл хынған тоғызына тӱге дее пирін салған. Полған на оманы чайирына прай чӱреенең салып тоғынҷаң. Ползын ол хакас алай пасха чоннарның пьесаларындағы драма алай кӱлкістіг ойын, аның ойыннардағы матырлары пастағы тустаң ох кӧрігҷінің чӱреен аптааннар. Алисадаңар мин чоохтаза, иң чахсы сӧстерні табарға сағынчам. Чӱреемнең сыххан. Уғаа, уғаа хайди чӱрегі ачых-чарых, чонына хайди хынып турған, чонына хайди парсаҷаң, чиріне, суғларына, тағларына сарын сарнаҷаң. Аның пасчаң ол сарыннар. Аның тығылыпса, ол актёр, ниме, костюмы, мин тіпчем, актёр костюмы тархынах полыпса, анаң ол драматургиязар кіріпсе, аның драматургияда мындағ хаңалҷос пьесалар пастыхча. Позы ойназа. Уғаа иерістіг пірдее полбаҷаң аннаң хада ойназа. Саблығ актрисаның чонына, чиріне хынызы аның пьесаларында іле кӧрінче. Кибірліг, тирең сағыстығ, алғым кӧрістіг ойыннарны кӧрігҷілер уғаа чахсы удурлааннар. Улуғ частығ чоныбыс пастағы ойыннарын адаза, ам даа сағысха кирер. Ол «Ээліг сында», «Састой», «Тағларның алтын пубайы» паза «Ада чирі». Халғанҷы ойынны режиссёр Светлана Чаптыкованаң хада Алиса Алексеевнаның хызы Нона Галецкая ікінҷі режиссёры полып турғысхан. Олох кӱстенгеннең «Ада чирі» ойын киноға суурыл парған. Сағам піс илбек актрисаны сомнарда паза видеоға суурғанда кӧрчебіс. Че Алиса Кызласова-Боргоякованы пілген чон аның чарых омазын ідӧк чӱректерінде ал чӧрче.